Kwirigira Mwathani na Munene wa Kagwi. Na riitwa ria Ithe, na ria Mutaana, na ria Mwoyo Mukembu. Amina. Baba wetu uri iguru, riitwa riaku rirokumwa, unene bwaku burweja, wendi bwaku burothithagua ja nthi ja uria kuthithagua iguru. Utwe na irio bietu biria biatung'anira matuku jonthe, na uturekere mawia jetu ja uria turekagira baria batwitie, ugatwikie magerione, no indi utweberie uthukune. Amina. Ngukuromba Murungu wakwa, na ingukwenda na nkoro yakwa yonthe, na ingukatha niuntu wa mpumbire na wampethire Mukristo. No ndaritie utuku bubu, ningugutegurira mathithia ja riua riri, ka jakarage ja uria ukwenda na ja ukumagie, undite wiyene na uthukune bunthe, kubu gwaku kurotura manani, na antu bakwa bende bari bonthe. Amina. Ni bwega mwana kwirigira Mwathani, o kairi ni rukiri ruthongi rwa Njumaa, rwa Mwanenya Murungu atutharimite naru. Ithomo bia Njumaa iji naru kithomo kia mbere ni kuma ndene ya baruga ya Muthure Paulo kiri Aefeso, iria ni Aefeso ya mbere, mustari jwa 11 mwanka mustari jwa 14. Kithomo. Mantu jonthe jathithagua kuringana na mubango na uria Murungu atuite kuuma kiambiriria. Murungu ni atuthurire niuntu bwa wendo bwawe nikenda twithirwa turi na ngwataniro na Kristo. Tontu buu, twi baria twari ba mbere kwithirwa turi na wirigiro ndene ya Kristo, tukumagie mwago jwa Murungu. Kinya bui ni bwaere antu ba Murungu riria bwaigirue ntumiri ya mma. Tayo nteto injega cia gutuma bwonoka. Bui ni bwetikirie ndene ya Kristo, nawe Murungu akenda kwonania buri bawe, nawe Murungu akenda kwonania buri bawe, arabwana na rwano rwa kubwa Roho Umutheru uria weraniri. Roho Umutheru uu ni wa gutwonia ati tukaewa rugai ruria Murungu erire antu bawe riria akeeja gutunenkera untu buu, nikenda mwago jwawe jugekagirwa. Mugambo jwa Mwathani wetu Jesu Kristo. Kristo arokumwa. Evangelio ya Mwathani wetu Jesu Kristo ja uria yandiki ni Muthure Luka. Mwathani arokumwa. Ni Luka 12, mustari jwa mbere mwanka mustari jwa 7. Kuri igiita rimwe antu ngiri inyingi boothuranire amwe mwanka barambiriria gukinyangana. Riu Jesu areera aritwa baawe uju, "Imenyagireni, imenyagireni muthega jwa kwimbithia migate jwa Afarisayo. Muthega juu ni uciaia. Guti gintu gikunikiri gitikunurwa kana witho butimenyekana. Tontu buu, untu bunthe buria bwaragiria muundune bukaumirua werune, na untu bunthe buria bwaragia na kioe buri bwinka bugatumirua bwigigue ni antu bonthe." Jesu areeta na mbere kubeera atiri, "Achore baakwa, bugakira baria booragaga mwiri, indi guti ungi boomba kuthithia. Indi ka mbwire uria bubwiri gukiraga, kirageni uria uuragaga mwiri, na athiria kujuraga, ari na inya ya kujugera mwankine jwa kenya na kenya. Ka nkubwira na mma atiri, uu niwe ubwiri, ka nkubwira na mma atiri, uu niwe bubwiri gukiraga. Ka nyoni ithano itiguragwa na mbecha inkai? Murungu atiuragirua ni kinya imwe yacio. Murungu ni aiji itari ria mitundu yenu. Tontu buu, bugakira ni kwithirwa buri ba gitumi nkuruki ya nyoni inyingi." Take two. Ka nyoni ithano itiguragwa na mbecha inkai? Murungu atiuragirua ni kinya imwe yacio. Murungu ni aiji itari Murungu niiji itari ria mitundu yenu. Tontu buu bugakira ni kwithirwa bui, ni kwithirwa buri ba gitumi nkuruki ya nyoni inyingi. Ewanjerio ria Mwathani wetu Jesu Kristo. Mwana kwirigira Mwathani, ithomo bia kiumia giki bitite na mbere gutwariria mantu jegie Roho wa Mwathani. Magita jonthe ma, na nkarikana inya riri turi cukuru tukithoma CRE, tukerwa characteristics cia Murungu ni iriku. Mbere imwe iria ndikana na inya mono, God is omnipresent. Yaani Murungu ari guntu kunthe ma. Gukurukira kithomo kia Ewanjiri rukiri rwa narua, jaria jonthe mothithagia muundune jakaumira werune. Buria bunthe ma waragia na kioe, bugatumirua na muntu onthe ma akabwigua. Kithomo gia ntuku iji ya narua twakiringanire na kithomo kia muthenya jwa igoro Aramisi, ukarikana igoro turarombere mathugani jonthe ma jaria jatwijaira. Ideas cionthe ma twitegura njirene cia mwene inya Murungu. Indi rukiri rwa narua ni atiri, buria bukwijaira, bukwijaira utongeretwe ni kirundu wa Murungu, kana ni untu bwaku bwa maiririria ja mwiri jwaku? Bwethirwa ni maiririria ja mwiri jwaku, nio ugacoka kiri kithomo gia ntuku ya Njumaine. Nio ugacoka kiri kithomo gia ntuku ya Njumaine, wone maiririria ja mwiri na aria jatwikagia. Na twaromba tutongerwe ni kirundu wa Mwathani, rukiri rwa narua turirwa atiri, buria bunthe ma buthithikaa muundune bukaumira. Mwana kwirigira Mwathani, ntikumenya uria nthuganairia riria turi ndene ya mubango juju jwa kwirigira Mwathani. Ntikumenya uria uthuganairia muturi waku. Ntikumenya uria uthuganairia muriti ngugi mwenzako. Nontu buria bunthe ma uthithagia withone, bwithirwe buri bubwega kana bubui, muthiene bukaumira werune. Rukiri rwa narua, turombe mwene inya Murungu, nikenda buria bunthe ma tukathithia, buria bunthe ma tukathugania, buria bunthe ma tukaria, buria bunthe ma tukaumaruka gwita kwaria na baria bangi, bwithirwe buri untu butigucokia nyuma kiukristo, bwithirwe buri untu butigwikira nthoni na nthao, bwithirwe buri untu muntu wonthe amwamba ikuthikira na akauga na mma, yes, munene amegonga ndipo. Yes, mwana kwirigira Mwathani nuthithitie buria bwagirite. Ni munene Gitonga Kagwe ntikugitira igamba, utingitira igamba, lakini muthiene jonthe ma jakaumira werune. Jaria waritie na kioe jakaumira werune. Mwana kwirigira Mwathani, ka tuturire Murungu uju, uju ugitaa magamba na iota. Ka tuturire Murungu uju utinyierwe ni kiao kiawe nikenda atwamukira tukari uria tukari. Ni kanya gaku mwana kwirigira Mwathani, ujukie kanya weekend iji kana Friday iji ya narua, wite wirire wiia bwaku, buria bunthe ma uthithitie bukija kumira werune, nikenda Murungu nwethirwa akweruia uturo bwaku, nontu ari tayari gukwamukira, ari tayari gumpamukira. Mwene inya Murungu eta na mbere gututongeria, nikenda tuume muundune twija werune. Twinthe ma tuume muundune twije werune, nontu weru buri mantu jamega na jamathongi ja ukumia na ukatha Murungu. Mwathani mwene inya, Murungu wa kenya na kenya, Murungu Ithe, Murungu Mutana, Murungu mwe mukembu, Muumbi wa iguru na nthi, mwejani uturo biria bionagwa na biria bitionagwa. Tukwirira wiia bwetu rukiri rwa narua Ngai umwega. O muntu onthe ma ndene mubango juju jwa kwirigira Mwathani, kurimira kamuda ga nkoro na kurikithia ngwataniro nagwe. Reka Ngai, wendo bwaku burike ndene yetu. Reka kiao giaku Mwathani gitwinamire, nikenda Ngai tutikethirwe turi Akristo ba gucokerwa ni nthoni na nthao. Tutethie Mwathani tucokere njira ciaku iria ciagirite, nontu itukwatiritie na njira mwanya mwanya. Mwathani mwene inya, Murungu wa kenya na kenya, tutwingwa na mma thina iria tugukurukira, ncamari iria tugukurukira aja ndene ya uturo buria utunenkerete, ni tutwingwa twireterete na njira ya kurega mugambo jwaku, na njira ya kwenda ukara muundune. Rukiri rwa narua Ngai, tugwitikirie kuuma muundune, twije werune bwaku, utumurikire, na tutumbe kumurikira baria bangi gukurukira inya yaku ya kirundu waku mutheru. Riitwa ria Mwathani wetu Jesu Kristo, twaromba gukumia na gukatha na gwicokeria nkatho. Arokumagua Ithe na Mutana na Mwoyo Mukembu, o ja kaumone nandi na magiita jonthe na maganane ja miaka cia nkoro njega ma ya Jesu, nigwe kaumo ka itharimo na kuba kunthe. Ni tukugongana, ni tukukwenda, nitugutegurira urombi ngugi ikugwirua na ncamari cietu cia riua riri. Tutethie tutuke ainyia, aboreri na nkoro inkembu, na athikiri wendi bwaku. Tweberie mogwati na mathina jonthe, utwe ugima bwa mwiri na bwa mwoyo, rwendo na wigano bwaku bikarage natu magita jonthe, na antu betu bende bari bonthe. Amina. Ni riitwa ria Ithe, na ria Mutana, na ria Mwoyo Mukembu. Amina. Mbitwa Munene Gitonga Kagwi, ruju ni Saturday, tucemanie o aja, twite na mbere kurikithia ngwataniro yetu na Mwene Inya Murungu. Ngakwendera Njumaa inthure na intharime.